Arguidu DY rekoñese formalin ne'ebé sira fa'an enxe de'it iha masa Hakoah, maibé iha Hakoah nia lolon hakerek kona-ba risku sira husi formalin. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kinta ne'e kontinua realiza prosesu julgamentu ba krime ho forma konsumadu produtu adekuadus ou deterioradas, no mós krime omisídiu neglijente, ne'ebé alegadamente envolve husi arguidu na'in-hitu ho inisiál DI, JP, HC, RSIZG, HIZG, LBF no ECF. Iha akuzasaun Ministériu Públiku sita katak, iha loron 2 fulan Setembru tinan 2022, arguida RSIZG bá sosa formalin iha klínika privada ida ne'ebé enxe de'it iha Hakoah, hodi lori ba Becora ho objetivu atu sona ba nia inan nia isin-mate Rosalina Cecília. Maibé hafoin to'o uma, arguidu LBF no ECF uza formalin ne'e sona tiha mate-isin, no formalin ne'ebé resin, arguidu sira deside tau iha meza okos ne'ebé hatuur mate-isin Rosalina Cecília. No iha loron 3 fulan Setembru tinan 2022, vítima Helena Ximenes konsumu sala formalin ne'e. Iha momentu ne'e vítima sente moras no manas maka'as iha kakorok. Família lori ba Hospital Nasionál, maibé la konsege salva, no iha relatóriu médiku hatudu vítima konsumu formalin hodi rezulta nia lakon vida. Iha sala julgamentu, arguidu DI nu'udar-na'in ba klínika privada ne'ebé fa'an formalin ne'e rekoñese iha momentu ne'e sira fa'an duni formalin no enxe de'it iha Hakoah, maibé iha Hakoah nia lolon taka mós surat-tahan ne'ebé hakerek kona-ba risku sira husi formalin. Arguidu DI mós hateten sira importa formalin ne'e la iha duni lisensa husi Ministériu Saúde, tanba momentu ne'e kliente barak mak ezije sira atu importa formalin, tanba iha klínika privada barak mak fa'an formalin ho folin ne'ebé karun, nune'e sira deside importa duni formalin jerigen haat husi fronteira. Hafoin rona arguidu DI nia deklarasaun, tribunál marka fali ba loron 4 fulan Marsu tinan 2026, hodi kontinua rona sasin sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.